Witajcie moi roztomili. Wczoraj nagrał taki filmik o Annabergu, że zaproszą, aby tam pojechać, obejrzeć, huknąć, a tym, co wierzą, żeby się pożykali za Śląsk. No i pożykali o to, żeby Bomboczek łaskawie wejrzał na Ślązoków, które są teraz, mają brym z tych skuli powodzi i kiepskiego zarządzania naszym krajem. I tam niejaki Wojtek Lysko zadał fraga. Które sanktuaria na Śląsku są najważniejsze? Ja powiem tak, wszystkie są ważne, kaj się wierzy, kaj się idzie. Do Częstochowy, kiero trzeba padać, została przez Ślązoka, czyli Władysława Opolczyka ufundowano. Przywiózł z Rusi Halicki obraz, przysmyczył Paulinów z Węgier i tam ufundował klasztor, który rozbudował się na przestrzeni lat, no i zasłynął z wielu cudownych uzdrowień i tak dalej. I on powstał w 1382 roku, bo tak jest nawet pisane, że 22 czerwca 1382 został tam konsekrowany klasztor i kościół przeznaczony do Paulinów. Bo wieś ta była własnością księcia opolskiego, no a że potem była po stronie korony, to już jest inksza rzecz. Bo musicie pamiętać, że za średniowiecza to nie istniały takie państwa, jak dzisiaj się to myśli, no, w ramach cesarstwa, świętego cesarstwa rzymskiego, narodu niemieckiego, czy jak to tam się wtedy zwało. Właścicielami danych państw to byli książęta, hrabiowie i króle, które ich było tych królestw ponoć ponad 1000 po set. No ale to już nie o tym. Teraz tak, na Annabergu zaczęło się wszystko w 1516. Tak, 25 czerwca północ są pierwsze notatki, że tam figurka, która jest chrzczona, jakby to powiedzieć, czczono w bazylice mniejszej, też zasłynęła wieloma powiedzmy sobie cudami. No i nawet ją tam odwiedził i podniósł do wyższej rangi papież. A teraz jeszcze mamy też takie trzecie wielkie sanktuarium, to Piekary Śląskie, które powstało najpóźniej z tych trzech. No to tak, w 1676 była wielka zaraza w Tarnowskich Górach, niedaleko Piekor. No i ludzie tam przebąkiwali, że jak rzekają do tej Matki Boskiej w Piekarach, to im się tam dobrze darzy. No a że wiadomo, że jak trwoga to do Boga, to ludzie ze Tarnowskich Gór poszli do Piekor, to była pierwsza pielgrzymka, poszli do Piekor rzekać o uratowanie od zarazy. No i stał się cud, zaraza się cofła. No ci, co nie wierzą w cuda, to powiedzą, no już co miała wybić, to wybiła i cofła się. Ale w 1680, 4 lata później, była wielka zaraza w Pradze. I wiadomo, że Śląsk to była czeska dziedzina i przynajmniej ci, co znają historię, to wiedzą, że Śląsk nie niemiecki, nie polski, ale tak richtig czeski powinien być. To cesarz Leopold Habsburg poprosił, aby ta ikona, która ratuje przed zarazą, w pielgrzymce poszła do Pragi, ówczesnej stolicy Cesarstwa Rzymskiego. No i
Richtig poszli tam, zaraza się cofła i nazot ta ikona w pielgrzymce była niesiona do Piekor i przeszła przez Karlowe Wary, kaj zaraza też się cofła. No i okoliczne miejscowości, w tym i te, na której ja mieszkam, ślubowały parafie, że jak się cofnie zaraza u nich, to będą robili co roku pielgrzymka. I takie pielgrzymki do dnia dzisiejszego, patrzcie, od 1680 roku są robione pielgrzymki piesze do Piekor, żeby żykać, żeby zaraza nie szalała na Śląsku, na śląskich tych. No z tym, że trzeba powiedzieć tak, czemu jedni łazili do Piekor, a inni łazili na Jasnogóra ze Śląska, a jeszcze inni łazili na Annaberg. A to wszystko zależne od tego, kaj była jako diecezja, bo jak wiecie, początek tragedii śląskiej to jest 1921, 2, 3 rok, po których tych latach wojen bratobójczych na Wierchnim Śląsku, trzeba podać, że część Śląska przypadła Polsce, no to ta, co przypadła Polsce razem z piekarami, to wszyscy łazili do Piekor, a ci z niemieckiego Śląska, że mieli problemy z iściem do Piekor, to łazili na Annaberg. Zresztą do dzisiaj główne pielgrzymki ze Bytomia, ze Zobrzo, z Gliwic, to łażą na Annaberg. A z Katowic, z Rudy, Chorzowa czy Tarnowskich Gór, to łażą do Piekor Śląskich. Ale teraz jeszcze tak na temat Piekor chciałbym wam powiedzieć jeszcze jedna rzecz, że w Piekarach nie ma Matki Boskiej Piekarskiej, tego oryginalnego obrazu, bo w 1702 roku w Opolu wybuchła zaraza. No i biskup poprosił, żeby przenieść ta ikona do Opolu. No i w Opolu też zaraza się cofła, no ale ikona ostała. I tam się znajduje oryginał obrazu Matki Boskiej Piekarskiej, a w Piekarach jest ino kopia, bo tak, no mnie już ciężko powiedzieć, musielibyście się farorzy spytać, szczególnie w Piekarach, czemu tak, a nie siak, bo on jest od prawa kanonicznego, się na tym nie znam. Także tu musi Aha, jeszcze jedna rzecz. Jan III Sobieski, król polski, jak opuścił tereny Rzeczpospolitej, to słyszał o tym obrazie w Piekarach i to był 1683 rok, szedł na Wiedeń, żeby przeciwko Turkom, to też ponoć tam rzekał i prosił o wsparcie Bomboczka i Matki Boskiej, co by mu pozwoliła wygrać ze Szwedami. No to by było na temat tych trzech największych miejsc odwiedzanych pielgrzymkami, ale jest ich na Śląsku jeszcze dużo, dużo więcej. No choćby na przykład Matka Boska Przowska, zwana Uśmiechniętą, czy wiele jeszcze innych, w których ja jeszcze nie był, o których nie wszystko wiem, a jak wiecie, to dajcie znać, albo opowiedzcie o nich. No to by było na dzisiaj na tyle. Do już zaś. Niech wam się darzy tako jak mnie, albo jeszcze lepiej z Bomboczkiem.